Já, það gott að við séum öll sammála. Gjörið svo vel. Og það best að ég taki minn toll af þessu. Það svo mikilvægt að við gerum þetta á faglegum grunni. Í góður í sátt. Þú talar við háskólaprófessorana. Hvað með kínverjan? Kínverjan? Já, þeir eru svolítið margir, það ekki. Bjarni, þú sendir þeim tölvupóst. Öllum? Já, þú ert bestur í því. Ekki spurning. Hvað þá næsta dagskrá? Jú, það eitt smámál. Undirbúningur að drögum að viðræða áætlun ráðuneytisins við Evrópusambandið. Ha, er það á dagskrá, Bjarni mín? Nei, ekki Evrópu. Heyrist fundurinn vera að klárast. Ráðherrann er kominn eftir bara augnablik.